Ulang. Cekel nanti. Sudah ini. Lucu kali aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dijawab dulu. Iya. Oke teman-teman, kali ini kita mau mencari ikan di malam hari lagi, Rul. Karena kamu belum pernah ya? Belum pernah. Malam-malam ya. Ini kadol tau kok. Water kecil. Ini masuk. Kamu akan kuselamatkan karena di sini banyak racun. Dapat jana lagi satu, gak sengaja. Mantap betul. Tapi kecil di water ini. Ini dapat kasih air. Kau. Oke teman-teman, dapat cara satu lagi teman, kayak toman ini. Ini toman anakan teman-teman. Lihat ya siripnya ya. Toman kok petek nyaman gini kayak gitu. Iya. Ini. Asiatica nih, Lem. Ini kan dulu kok nama Dairul di mana, Rul? Iya, kita Anu di sini. Oleh anu kayak gini kan kok cair. Di mana? Kita lagi. Kalau sumbernya kalau delok entar lah ya. Kaget tenang. Cekel nanti. Sudah ini. Cekelan butut. Lucu kali aku. Rul. Coba kenai. Ularnya hilang teman-teman. Ularnya hilang. Lecen. Mari betul orang bahasa Indonesia. Lecen kan ah. Bahasa Jerman ini kae. Dapat satu sahabatku. Kan itu apa? Ikan water. Ledek gini. Dapat dua, sahabatku. Ini teman-teman. Mas. Jadi teman-teman, gini ceritanya teman ya. Ini teman. Kalau kita mencari ikan harus tepat, senter itu harus tepat ke matanya ikannya teman-teman ya. Kalau apa itu? Kalau airnya jernih harus tepat di sebelah matanya biar ikan itu diam. Ini diam. Ya, sini. Kita cari lagi, satu lagi. Kalau gulungan itu. Kalau tanah iki ngono. Besok mlebu kan. Untuk sing mlebu. Cukup satu lagi, sini. Kena. Dah. Aduh, water munggah rek. Itu gumburin gua 16 ya. Iki lho iki. Iki. Kelihatan kamera. Kamera kelihatan. Ini lho. Ini lho. Toro.
dapat satu kameramen Korea, dapat satu nyiru-nyiru. Albino ta, Grim? Ingin menyiru-nyiru kameramen iya. Albino ta? Kena. Hei, sikat limbatan sar. Kelihatan, Pak. Iya deh gini ya Grim. Nih, dapat satu lagi ya teman-teman. Nih, agak jumbo ya. Oke teman-teman, seperti inilah petualangan malam kita. Jadi hasil kita ini teman-teman. Kita nggak dapat banyak ya teman-teman. Sepenting kita dapat walaupun nggak banyak. Ini ada limbatan juga agak besar. Dan ikan wader parinya juga sedikit ya teman-teman, tapi gak apa-apa, namanya rezeki itu ada yang dibilang dikit dan ada yang dibilang banyak teman-teman. Saya sudah capek, semua teman-teman sudah capek. Aduh, saya habis gak bisa ngomong ini teman-teman karena kecapean ya, nungging dari tadi, nungging melulu ya. Ini sudah boyok sakit semua. Oke teman-teman, terima kasih. Faktor usia. Ya enggak lah. Oke teman-teman, terima kasih. Kita jumpa di video selanjutnya teman-teman. Semoga terhibur. Apabila ada kata-kata yang kurang mengenang di hati, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mungkin kamu mau menambahi? Sudah. Kenapa? Sudah enggak apa-apa. Ya udah. Sampai udah. Bye bye.